Autonomous State Demand Committee, ASDC atum pen pherangke amei kepha. Red Horns Division atum pen National Integration Tour kepadopon. Bokajan along All Adivasi Student Association of Assam atum pen NH 39 atovar karangkha. Prime Time along pen neli birta thanbang Thare Harmony Bey, non birta angton pen arju-ik tha. ASDC rat chari asong atum pen Jakhong niphai kethom arni methang asahem along pherangke amei kepadopon abirta KAT News apherangke pen birta nangpale. Kangthilangso ahavar pini arni anta monsam pen rat atum dolong vangvelang. Kedamtang Vosik achiklo niphai nerkep arni ajo porphai nerkep apor Dokmoka Police Station keparlo angkang Kangthilangso ahavar Panjuri arong along banghini ariso aphan phangkudong kitin pen apran karmut alam pen police atum bangso alam ke along kacherapdun akoi kedo atum aphan kiri asai padoponbomlang. Chiklo ejon angbong pen labangso alam ke along kacherapdun pura akoi kedo atum aphan non an bang phlikep ra pho bangphu aphan nep ingnang pontanglo. Keton kelang asaiki atum pen Kangthilangso ahavar angkang non anta akoi kedo abangphu atum aphan kiri asai kepadoponbomlang ajok hadak kedo arat atum choklem chodam aphan pena an akesung chetong nangrentilo. Lasi Autonomous State Demand Committee, ASDC atum pen laso ahavar along ingsamjin pen kedo kethak thulongji aphan Assam Govt pen sai kedengji aphan kachiningri pon pado. চলি আছিলে, তাত থকা ৰাইজে বহুতো মানে দুখ কষ্ট ভুগিবলগীয়া হৈছিলে। ঠিক আছে, আমি মানে যিমান গ্ৰেপ্তাৰ কৰিব লাগে সেইটো গ্ৰেপ্তাৰ কৰক পুলিচে, কিন্তু ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টক আমি অনুৰোধ কৰিব বিচাৰিছোঁ যে ষ্টেট গভৰ্ণমেণ্টে তাত শান্তি পৰিস্থিতি ঘূৰাই আনিবৰ কাৰণে পদক্ষেপ ল'ব লাগে, যাতে চবেই তাত দুখীয়া মানুহক সহায় কৰিব পাৰে বা দুখীয়া মানুহে এটা সকাহ পায়। Dak kesung arat atum alam তাত sob sound sound. ৰাইজে তেনেকুৱা ভুগিছিলে যে তাত এতিয়া পুলিচে কৰ্ডন কৰাৰ কাৰণে, পুলিচে আৱেষ্টনী তাত ৰখাৰ কাৰণে মানুহে ইফালৰ মানুহ সিফালৰ মানুহ আহিব নোৱাৰে। গতিকে তেখেতসকলে ইকনমিকেলি বা ছ'চিয়েলি তাত ভুগিছিলে আৰু বিভিন্ন বেমাৰ আজাৰৰ পৰা তাত ভুগিছিলে আৰু সেই বেমাৰ আজাৰটো চিকিৎসা কৰিবৰ কাৰণে সুবিধা, তেনেকুৱা সুবিধা তাত নাই। গতিকে যিটো পৰিস্থিতি চলি আছে, সেইটো এসপ্তাহ বা দুসপ্তাহৰ কাৰণে ঠিকে আছে, কিন্তু আমি ইয়াত ক'ব বিচাৰিছোঁ যে ইমান দিনটোতো বেছি হৈছে যে আমি নহয়, তাত কাৰ্বি আংলং autonomous council EM আৰু ছেক্ৰেটাৰীসকলে যাব বিচাৰিছিলে, কিন্তু তাত পুলিচে যাব দিয়া নাই। তেনেকুৱা এটা পৰিস্থিতি তাত চলিছিলে যে আতংকিত হৈ মানুহসকলে যে তাত খাব নোৱাৰে, শুব নোৱাৰে বা কাম কৰিব নোৱাৰা, ঠিক তেনেকুৱা পৰিস্থিতি তাত চলি আছে। গতিকে তাত এটা মানে সোনকালে চৰকাৰে তেখেতসকলক এটা ৰিলিফ দিব লাগে। আৰু জিলা প্ৰশাসনৰ ভূমিকা কেনেকুৱা বুলি কৈ আছে আপুনি? জিলা প্ৰশাসনৰ ওপৰত আমি ক'বলগীয়া নাই। জিলা প্ৰশাসনে, DC ডাঙৰীয়াই প্ৰথম কৈছিলে যে এইটো প্ৰি প্লেন এটা ঘটনা নহয়, মানে এটা সৰ্বভাৰতীয় বা সদৌ অসম যিটো চাইল্ড কিডনেপাৰ, সেই পৰিস্থিতি লৈ পেলাই তাত এটা আতংক এটা সৃষ্টি আছে আগৰ পৰা, সেইটো লৈ পেলাই এটা ঘটনা হৈ গ'ল। সেইমতে যিসকলক কালপ্ৰিট বুলি কওঁ আমি, ছাছপেক্টেড কালপ্ৰিটসকলক এৰেষ্ট কৰিব লাগে, এইটো এৰেষ্ট কৰিব লাগে। এইটো জিলা পৰিষদৰ DCৰ এইটো এটা দায়িত্ব। তাত আমি ক'বলগীয়া নাই, কিন্তু চৰকাৰেহে প্ৰেছাৰ দিছিলে পুলিচক যে তাত যিটো এতিয়া পুলিচে তাত কৰি আছে, সেই ধৰণে কৰিব লাগে বুলি চৰকাৰৰ তৰফৰ পৰাহে প্ৰেছাৰ দিয়া। Karbi Anglong Siri Hajan osomar atum aphan Jakong niphai kethom arni Kolkata arongsopi an kepajui lapen kepalang damji aphan National Integration Tour asai kepadopon abirta along KAT News along birta nangpale. National Integration Tour Karbi Anglong Deputy Commissioner Mridul Kumar Mahanta lapen Colonel JVS Rawat atum pensi ingpu ponlo. Red Horn Division Unit pen kepatirpi pon labangso atour Jakhong niphai kethom arni pen niphai kep arni an kepajui kepalangdamji ajaimek along Klirdam English High School Langmili pen bang thomkep lo kecharli a-osomar lapen bang kethom thanbang atum aphan ingvai ponlo. Labangso ajaimek along Kolkata rongsopi prekjam adim along humridam linji aphi thu General Officer Commander in Chief Eastern Command pen chihu chiput ta padoponji pusi birta ripdunlo. Program ke pini pen chengpo, pini arni angsam baji phli si dak Diphu pen barji. Acha. Anke baji phli pini barpo, anke netum haladak Kolkata along 4 days an touring program do. 4 days. Tamane netum haladak pen ako kechevang ke 9 arni si bang. 9 arni bang. 9 arni bangpo, anke dak ko 10 arni nangchelepo. Acha. Rumpet ke bang thomkep do. Sitame netum a-school Klirdap school pen bang ke bang krephli, anke teacher banghini. Teacher banghini. Aphuthak abang ke non ason rural area hedi. Rural area along la Karbi atum sitame promote pon ba kaprek atum sitame city theklongle, osomar atum aphan tame city kepalang ponji aphan pusi la Red Horn Division Army atum pen laso program ke-organize. Amatsi nelitum ta along ta laso program aphan proposal vanglo he. Amatsi anke chingkidun chethandunlo. Amatsi choklo, students abang nangtum chirinon lapen teacher banghini nangdun nangji pu pen ajoksi netum chingvailo, amatsi anke students atum pen lapen parents atum pen permission hanglo, kadokavelo ansi osomar aphan nangtoidun. Sa atum donation thangta pinangne, everything free. Acha. Mane kecho kedo lapen haladak fare kadokave anta latum free si nangpi aji pu. Kolkata city along konat adim si lang nami ne nangchini ma? La-an ke chinidun phirple sitame kedamvekji pu abang ke Eden Garden mukha ta damji pusi pu lapen Science City damji. BJP Assam Pradesh kapinkhat ateng pen Jakhong niphai kethom arni Mahamaya constituency arlo Dokmoka BJP Samelangso Block Mondol asahem along BJP ST Morcha aka DC District Executive amei kepadopon. BJP ST Morcha aka DC amaiphu Rukmo Tokbi pen kecharipon amei along aluhi aman pen kachetongdun Karbi Anglong District Prabhari Ranjit Bongjang, ST Morcha Assam Pradesh achunbang Mandan Boro, BJP aka DC dunmeiphu Bharat Kumar Timung, Mahamaya VDC Chairman Longsing Tokbi, ST Morcha aka DC kongchunbang Dilip Singh Bey pen chenglok ST Morcha Town Mondol lapen Block Mondol amaiphu chunbang atum chetongdun rinti. Non malomso apor aphan birta mo ingtonpon ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ ৱাটাৰ। আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ juice. Kanch, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Hina mo pi puthot birta along vangthulo. Bokajan Police Station angkang Jakong niphai kethom arni, arni tili hini apor malom pen Sukhajan NH 39 atovar along All Adivasi Student Association of Assam atum chepatirpi pen ghonta ebeng tovar karangkha asai kepadopon abirta KAT News apherangke Anand Terang pen birta nangpale. Birta kelonglun ateng ke inut mafia Umesh Gupta abang All Adivasi Students Association of Assam mate thihek pen ASA lo charli asong atum aphan junodak pen kapinrem kiputot apot labangso abangphu Umesh Gupta aphan ghonta 24 angbong police atum nep ingnangsi chelonchit adai areng en nangji pusi kehang paso. Kali pulote ASA atum ansose kachesong asai dengji pusi ningje. Jongpon sinang Umesh Gupta ke inut kahenodak mate mafia abangphu. Lasi police atum pini arni anta kenep kangnangledet abang ke manghu-meme alamlo. Athe laso Gupta ke Bokajan, Khatkhati lapen Dillai Police Station along pangrungpet non an case 13 an plengtanglo. Seta pini arni anta juipong bomlang. Lasi police atum ta abesi kedun thurong ma pima puta karju padopon. Bokajan ছাব ডিভিজনত অনেক ধৰণৰ মানে অশান্তি সৃষ্টি কৰাৰ লগতে আজি দল সংগঠনক বদনাম কৰাৰ লগতে আজি মিডিয়া ভাইবিলাকক অনেক প্ৰকাৰ দুৰ্ব্যৱহাৰ কৰাৰ লগতে মাৰপিটো কৰিছে। আৰু যি ছাত্ৰ সংগঠন, আদিবাসী ছাত্ৰ সংগঠনৰ নেতা, আজি প্ৰাক্তন নেতা বুলি যি আজি DY 365 গুৱাহাটীৰ পৰা যি এটা দল লৈ আহি ইয়াৰ মিডিয়াত নেগলিজেঞ্চ কৰা আমি তীব্ৰ গৰিহণা দিছোঁ। লগতে তেওঁক ইমিডিয়েট এৰেষ্ট কৰাৰ লগতে তেওঁৰ বিহিত ব্যৱস্থা যেন লয়, তাক কামনা কৰিছোঁ। West Karbi Anglong District along jasemet pen inglong ahavar malom pini arni anta kacheleng aphan mesen atovar kaselam pon ave. Lapen kedotang atovar haihui ta ave keroi thui kaselam pon kave ajok rat kaningri abirta Jakong niphai kethom arni KAT News asai hem along birta nangle. Chinthong MAC constituency angkang Singdoloi pen Malong Kaser adak PWD atovar ko-ansi keme kaheno ma rat theklong pronglo. PWD atovar kaselam kepatangte ajok chojor cholang lo kecharli a-osomar kedam kevang lapen keso ke-un-e ahut se kachelang damji aphan kepon kevang kesung thetanlo pusi rat atum pen kaningri abirta longdun. PWD asai kam pen kedamtang ningkan kethom aphrang labangso atovar kaselam pamesenji pura inut Hamren arongsopi a contractor aphan peklo. Alangli pen kilometer isi an atovar selamlo, bonta asai ke-oi thektik. Laso atovar Karbi Anglong Autonomous Council pen 2013 lapen 14 aningkan si selam ponlo. Bonsitame kaselam ahut metal thokdet pen roller pakoi phre phre non pu anta. Lasi labangso atovar puthot Karbi Anglong Autonomous Council pen kaselam pondam prangji aphan CEM lapen EM Pradip Rongpi atum aphan rat atum tovar cholang rintilo pusi birta ripdunlong. Karbi Prime Time birta abang lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.